Lauj Swm tua tsov tswv xya. Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv, tsoom phooj cov ywg, tsoom txheeb cov ze, tsoom nkauj cov muam sawv daws thiab. Nyob rau lub sij hawm no kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog nyob rau lub sij hawm no, laug lub caij laug lub nyoog kom peb sawv daws tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo. Yog ib txoj dab neeg qub qub yav ntuj qub qab puag thaum ntawd no tej laus tham los yog tej laus piav ua ntu zus los mus. Es hnub no kuv thiaj li yuav tau muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog tias yav ntuj qub qab nws muaj dab tsi txawv txav los yog tshwm sim. Yog li no kuv yuav thov coj caw nej sawv daws los nrog kuv mloog thaum pib no qhov mus txog rau puag thaum xaus, es seb txoj dab neeg no nws ho yuav zoo li cas thiab. Nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum peb tseem nyob rau puag pem toj roob, nyob qab zeb qab cav, nyob qab ntoo, nkaum tsoj nkaum nag, nkaum tshav, muaj dab muaj tsov hlob. Thaum ntawd peb ua lub neej txom txom nyem. Peb nyob rau lub zos Tsuaj Txawb. Lub zos Tsuaj Txawb no ces txawm ho muaj ib lub pob zeb loj loj txawb nyob rau pem qaum zos thiab. Ces lawv thiaj muab lub zos no hu tias zos Tsuaj Txawb. Ces peb nyob rau hauv lub zos Tsuaj Txawb no, peb lub tsev yog tsev nqeeb xov nruab, ib lub tsev me me kawg nkaus. Peb lub tsev yog lub tsev uas me tshaj plaws thiab yog lub tsev uas phem dua ntais, vim tias peb yog ib tsev neeg uas pluag pluag txom txom nyem cuag. Kuv muaj li ntawm ib tug muam, tus ntawd yog tus muam yau. Peb tsev neeg muaj li ntawm tsib leeg, muaj kuv tus muam yau ntawd thiab kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv pog. Ho li ntawm kuv yawg ces twb tso peb tseg los lawm ntev lawm. Peb tsev neeg tsawg tsawg leej xwb, kuv pog los twb ua tsis taus teb lawm, kuv pog laus laus plaub dawb tag. Ho kuv hnub nyoog li ntawm qhov muaj li ntawm 3 xyoos, ho kuv tus muam hnub nyoog li ntawm qhov ntawm 2 xyoos los yog 1 xyoos ntau ntawd xwb. Ces kuv tus muam yau no los nws kuj tsis noj mis lawm thiab nws kuj mus ua si rau ub rau no, tau pem toj nram hav kuj muab hais los tsis tau txawj ua si pes tsawg. Tsuas pom va tias mus kev taus dog dig ua tab ua tauv xwb, twb mus tshua ncaj ke. Nws yeej nkag nkag ntau xwb, ho nyob li ntawm kuv ces twb txawj txawj mus rau ub rau no, txawj txawj caij tsheb ntoo lawm. Kuv ces yeej caij tsheb ntoo pem toj nram hav mus lees lees deb deb mus ib hnub mam li rov qab los xwb. Mus ib hnub no nws kuj yog mus nrog kuv cov khub ua si nyob hauv lub zos no ces mus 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 pem toj nram hav, caij tsheb ntoo caij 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 tsheb ntoo ib hnub ces mam rov qab los nyob hauv tsev. Thaum twg tshaib plab tav su ntawd no ces khiav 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 los nram tsev ces dawj kiag ib thooj mov ces rov qab khiav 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 ua pem lawm xwb. Yeej noj mov ntxuag av tsis muaj dab tsi noj, txawm muaj nqaij los kuv yeej tsis noj, vim tias nyiam nyiam ua si tag kev nrho. Lub caij ntawd los kuj ho muaj tsiaj thiab ces kuv txiv kuj tua tua tau tsiaj ces peb kuj tsis tshua tu nqaij pes tsawg, kuj muaj nqaij noj tas li xws li teb xws li chaw thiab. Lawv los lawv kuj muaj nqaij noj thiab vim tias nyob rau lub caij no muaj tsiaj loj tsiaj me los yeej muaj coob kawg nkaus. Tsis hais qaib qus los yog yij nraj, npua teb mos lwj, kauv tej los yeej muaj coob pem toj nram hav ces yeej yog tias nruab hnub no ces koj mus teb ces koj yeej pom npua teb tsho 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 ntawm tej ntag. Tej tug npua teb me me ces koj mus ces hnov ntxhiab ces nws kuj dhia ib wj ib wj pem tej nram hav thiab xwb. Nyob rau lub caij ntawd muaj npua teb, muaj mos lwj, muaj kauv, muaj qaib qus, ces lub caij uas peb cov tsev neeg Hmoob tseem nyob rau toj roob hauv pes ua lub neej sov siab nrho nrog poj niam tub se. Kuv ces niaj hnub mus ua si xwb, ho kuv txiv thiab kuv niam nkawd no ces nkawd kuj ho mus ua teb, peb kuj ua daim teb nyob rau ntawm peb lub zos ntawd sab nraud. Pais dhau plaws lub roob ces nqis hav los no nrad ces peb ua kiag daim teb nyob rau nram hav nrad. Peb daim teb nws kuj nyob tsis deb tsis ze ntawm peb lub zos thiab, Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ua teb thaum twg ces nkawd yeej mus ib hnub, tsaus ntuj ces nkawd kuj mam rov qab los thiab. Nkawd kuj ho tsis mus pw nyob rau peb tsev teb, ces peb kuj ua ib lub tsev me me, tsev nyob xwb, tsev noj su xwb, peb yeej tsis xov li. Peb lub tsev ntawd ces nws me me, twb tsis tshua txaus neeg nyob coob coob. Ces thaum twg kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ua teb ces nkawd mus ib hnub tsaus ntuj nkawd kuj mam rov qab los nrog peb nyob pem tsev, nrog pw pem tsev. Ces thaum tsaus ntuj lawm no ces thaum los no ces kuv txiv txawm ncaj qha tua loo los mus plob lawm. Ho kuv niam no ces nws mam li ncaj qha los rau ntawm peb zos los ua hmo noj. Ces tav li 9 moos 10 moos ces kuv txiv kuj mam rov qab los. Ho tej thaum ces twb li ntawm 11 12 moos ces kuv txiv mam li los txog. Thaum los no ces kuj tua tau yij nraj qaib tej los thiab. Ho tej thaum no ces kuj tua tau npua teb, tua tau mos lwj los txog thiab. Ces peb yeej muaj nqaij noj tas li, yeej tsis tshua tu nqaij pes tsawg, nyob rau lub sij hawm no yeej muaj nqaij noj txhua txhua hnub xwb. Muaj tej thaum no ces kuv txiv tsis mus plob no ces thiaj li tu nqaij zog, thiab mus los tau cov tsiaj me xwb ces coj los ua ib ob pluag noj ces tag ces thiaj li tu nqaij ua dog ua dig li ntawd thiab. Tiam sis yog tias thaum twg tua tau npua teb, mos lwj, nqaij loj los yog tsiaj loj no ces kuj ho tsis tshua tu nqaij pes tsawg. Vim tias kuv txiv kuj muaj muaj hmoo kawg nkaus thiab, mus hais txog txoj kev mus raws tsiaj ces yim nws yeej tua tau tsiaj kawg nkaus thiab. Tiam sis ntev ntev no ces nws mam tua tau tsiaj loj. Thaum twg nws tua tau tsiaj loj no ces nws tua tau ib tug los yog ob tug peb tug ntawd liam tim ua ke. Tiam sis nws tua liam no mas nws tsis yog tias tua tib hmos es laib. Ib hmos no ces nws tua tau ib tug tsiaj xws li npua teb yom. Ces hmo tom qab no ces nws ho tua mus tua tau kauv, tau tej yam tsiaj loj thiab, ces hmo tom qab no ces kuj mus tua tau li ntawd thiab. Ho muaj tej thaum no ces nws tua tau qaib qus, yij nraj ua dog ua dig, cov tsiaj me tsis tshua loj li ntawd los rau peb noj thiab xwb. Peb mus ua peb daim teb tod ces yeej ua ntev loo li ntawm 10 tawm hnub mam li txaws tau peb daim nplej ntawd tag. Ces thaum txaws daim nplej tas ces peb kuj mam los tom tsev no. Ces kuv txiv ces yeej pais plob tas li, nrog yawg Lauj Swm mus plob tas li xwb. Kuv txiv thiab Lauj Swm nkawd ces ua khub mus plob txhua txhua lub sij hawm. Tej thaum no ces nkawd ho tsis sib ntsib no ces Lauj Swm ho mus ua ntej lawm, ho kuv txiv kuj mam li ho mus lawv qab. Ho nyob li ntawm lwm tus los lawv yeej mus plob plob kawg nkaus thiab. Nyob rau ntawm peb lub zos ces yeej neeg nyiam nyiam mus plob kawg nkaus. Lub caij ntawd muaj qaib muaj tsiaj tej coob npoj ntws xwb. Ho qaib npua nyob ntawm zej ntawm zos los yeej muaj coob, nyuj twm tej los kuj muaj thiab. Tiam sis peb no no ces peb ho muaj li ntawm ib niam tub nyuj xwb. Ho nyob li ntawm lwm tus no ces yeej muaj nyuj coob coob kawg nkaus. Nyob li ntawm Lauj Swm lawm no ces lawv kuj muaj nyuj li ntawm 10 tawm tus tej thiab, kuj tsis yog tsawg li. Lauj Swm thiab kuv txiv nkawd ua khub zoo zoo, nkawd nyiam nyiam mus plob ua ke yeej tau tsiaj ua ke thiab. Peb yeej tsis tshua tu nqaij pes tsawg. Twb los tom qab li ntawm ib lub hlis los yog ob lub hlis tawm ntawd, peb cov nplej twb loj lawm thiab. Peb cov nplej twb pib daus tw qaib, twb zoo zoo mus dob, kuv txiv twb ib sij mus saib tas li xwb. Ces nyob nyob ib hnub ces kuv txiv txawm mus saib. Thaum kuv txiv mus txog ntua tom teb xwb, kuv txiv tib ntsia pem luag teb na, cas pom kiag ib tug hneev taw. Tus hneev taw ntawd tseem yog tus hneev taw tsov, hneev taw tsov tswv xya ntag xwb. Vim hais tias tus hneev taw tsov no ces yog hneev taw tsov loj, yog cov tsov uas taub hau luaj hub liab ho ko taw ko tes ces luaj tais phiab. Ces tsuj ces yeej hmlos kiag hmlos kiag li ntawm 3 xees tawm ntag. Txawm tias av tawv qhuav nkig nkuav xwb los yeej tsuj hmlos kiag li ntawm 3 xees tawm qhov dub vog dub vog. Tsuj kiag ntawm peb daim teb, plhua plhawv peb daim teb ntawd mus rau nram hav, mus rau lawv daim teb nram hav, ces mus kiag nce los roob sab tid ces lawv ua daim teb sab tid thiab ces ploj ntais pem hav zoov lawm thiab ntag. Kuv txiv nyob tim no ntsia ces yeej mus ncaj nraim xwb ntag, yeej tsis les pem toj nram hav li ntag. nws yog ib tug tsiaj loj ces nws mus qhov twg ces nws yeej mus ncaj ncaj ntau xwb. Ho tsis tag li ntawd, qhov chaw no yog qhov chaw do, yog chaw nplej xwb ces nws mus ces yeej mus ncaj nraim xwb ces koj nyob pem no ntsia ces pom qhov dub vog dub vog dub vog no tid xwb ntag. Ces kuv txiv kuj ntshai kiag, kuv txiv twb qhia pom tsov dhau los thiab tiam sis mas kuj tsis txaus ntshai npaum li no. Thaum pom kiag tus hneev tsov no xwb ces kuv txiv txawm ntshai kiag ntag, hais tias cas hneev taw tsov los yog tus hneev taw dab tsi ces yuav mus loj tag npaum no, yuav mus loj nkaus lub phiab li es yuav mus mlos kiag npaum nkaus li siv tej yam ntoo loj coj los ntuj ntug ntug no xwb es yog tias tseem pw nram teb no yeej ces ntshe poob plig lawm xwb ntag. Tiam sis twb zoo kawg qhov tsis pw nram teb. Txij kiag li thaum pom tus hneev taw tsov loj loj no los mus hla kiag pem daim teb xwb, ces txawm cia li muaj tsov los yog muaj poj ntxoog tej coob los rau peb lub zos thiab ntag. Nyob ntawm peb cheeb tsam lawv tej hav zoov hav tsuag ces yeej muaj tsov nyooj ni ngoog ni ngoog nram tej pem tej xwb ntag. Tsov ces txawm los tom nyuj, tej tug nyuj ces tej tug txiv nyuj loj loj los tsov txawm cia li los tom ua nws tuag kiag tuag kiag xwb ntag, muab cab mus tom tej pem tej. Tej tug nyuj ces mus pom ces tshuav pob txha xyaw nqaij ua dog ua dig, yeej tsis tshuav dab tsi lawm. Ces thaum no cov neeg nyob peb lub zos yeej ntshai ntshai tsov cuag li lawm. Tseem tshuav Lauj Swm, Lauj Swm ces thiaj li tsis tshua ntshai heev. Ces Lauj Swm tseem niaj hnub niaj hmo mus plob tiam sis kuj mus tsis tshua heev lawm. Mus li ntawm tsib hmos tej no ces Lauj Swm kuj tseem mus li ntawm ib zaug los ob zaug thiab. Ho kuv txiv no ces nws twb tseg kiag tsis mus li lawm, vim tias txij kiag thaum kuv txiv pom tus hneev taw tsov los xwb ces kuv txiv twb ntshai twb yoob tag, twb poob plig rau tus hneev taw tsov ntawd tag. Kuv txiv twb tseem lawv mus hu plig ua dog ua dig xaws pa nplawm nplawm pem toj nram hav. Ces kuv txiv twb ntshai hneev taw tsov, kuv txiv twb tsis tshua mus plob lawm. Ho cov neeg nyob hauv ib cheeb tsam hauv peb lub zos los kuj tsis muaj neeg mus plob pes tsawg lawm. Tsuas yog tshuav Lauj Swm thiaj li tseem mus, vim Lauj Swm yog ib tug neeg tawv heev. Lauj Swm mus ces Lauj Swm yeej tsis ntshai tsov, yeej tsis ntshai dab. Lauj Swm yeej mus tsis quav ntsej li. Mus mus tej thaum no mas pom tsov nyob tej mas Lauj Swm tseem rho phom no poog ua nws. Tsov ces nyooj ni ngoog ni ngoog pem pem tej nram hav dhia dhia lawm xwb. Ces tseem ua no thiab ces Lauj Swm kuj haj yam zoo siab los yog nws kuj haj yam qhuas tias tsov ntshai nws. Nws los txog zos mas nws tham qhua tham qhua tham luag. Nws mus plob hmo twg ces nws yeej npaj khoom khov kho thiab npaj phom zoo zoo ces nws mam mus thiab. Nws kuj tsis ua dog ua dig thiab. Tiam sis nws twb ntev ntev li ntawm tsib hnub rau hnub mam li mus ib zaug los ob zaug. Nws mus mus li ntawd tas li muaj li ntawm 20 tawm hnub xwb ces nws txawm mag tsov hem ntag thaum no. Txawm mag cov tsov kuj tsis yog niag tsov loj loj uas los hla peb daim teb hem, tiam sis yog cov tsov me me uas ntshe nrog niag tsov loj ntawd los ua ke thiab los cas los tsis yog. Mag cov tsov me me ntawd hem, ces yawg Lauj Swm nws kuj poob plig li ntawm ob peb zaug lawm thiab. Kuj tau ua ib thaj neeb kho yawg Lauj Swm, ces yawg Lauj Swm thiaj li zoo thiab. Ces yawg Lauj Swm cia li tso tseg txoj kev mus plob, yawg Lauj Swm kuj tsis mus lawm. Lauj Swm muab cov tsov tua tua hem hem los cov tsov muab Lauj Swm hem hem, Lauj Swm kuj ntshai. Ces tsov tswv xya nyob hauv peb lub zos ces muab peb cov nyuj tom ua ntu zus los mus. Kuv txiv tus niam nyuj thiab tus me nyuam nyuj ces yeej mag tsov muab tom pem tag lawm, yeej tsis tshuav ib tug li lawm, tsov muab noj tag, tsov yeej tsis tseg qhov dab tsi. Koj mus nrhiav ces xyov tes twb yog tus twg li lawm. Thaum koj mus nrhiav mus pom ces pom tej nqaij, tej pob txha nyob tej tsuag tej, pom nqaij los loj pob txha ua dog dig, tej thaum ces ntshe tsov twb muab pob txha kwv mus pem tej nram tej twb tsis tshua pom. Pom me me los ntshav liab liab rau dig tej, pom xyaw xyaw pob txha ua dog ua dig. Ces peb twb tsis paub tias xyov tias peb tus nyuj yog mus tuag rau qhov twg los yog tsov muab noj, los yog tsov muab tom tuag li cas. Ho muaj tej tug no ces tsov muab tom ces txawm tuag tib pob pw thooj ntawm tej pem tej nram tej xwb. Peb cov npua los tsov kuj muab tom tom, tsov kuj muab kwv kwv cuag li thiab. Ces nyob hauv peb lub zos ces qaib npua tej ces tsov txawm los tom tom, ces txawm cia li tsis tshua muaj pes tsawg, txawm sib kiag lawm. Ho tsis tag li ntawd cov npua teb los yog cov mos lwj cov kauv uas coob coob nyob ib cheeb tsam ntawm peb zos, ces txawm cia li ploj tag, xyov tias yog twg tag, xyov tias yog tsov muab noj tag los yog tias yog tsov los nws khiav tag, nws ntshai nws khiav tag lawm los tias yog tsis paub li lawm. Vim thaum tsov los kiag ces peb cov tsiaj ces cia li tuag ua ntu zus los mus thiab, cia li xiam los mus ua zuj zus lawm thiab. Ho tej tsiaj nyob hav zoov los txawm cia li ploj tag, xyov tias yog twg tag li lawm. Qaib qus tej no ces cia li tsis hnov quaj, txawm cia li ntsiag to lawm xwb, hnov tej niag kab quaj quaj tim tej pem tej nram tej tuaj lawm xwb. Tsis hnov suab tsov quaj nyooj nkig nkoog nkig nkoog pem tej nram tej, nyob puag tim tej roob siab ces nyooj tim ob suam peb suam li ntawd xwb. Cov tsov no los nyob hauv peb lub zos ces nws kuj tsis ua phem li cas rau peb cov neeg thiab, tiam sis nws los muab peb tej qaib tej npua noj ua ntu zus los mus xwb. Twb los los tom qab no, ces cov tsov no txawm cia li ploj zuj zus mus tag lawm, txawm cia li tsis pom cov tsov no xyov tias yuav mus ploj twg tag, ces kuj tsis pom. Ces tom qab no ces kuj tsis tshua pom tsov lawm, ces yawg Lauj Swm mam li mus plob thiab kuv txiv peb, kuv txiv lawv thiaj mam mus plob plob pem tej nram tej, ces mus pom tej tug tsov tuag pem tej nram tej thiab, tuag li ntawm ib ob tug thiab ntag. Cov tsov ntawd xyov tias yog yawg Lauj Swm yog tus tua ntag los tias tsis yog, tiam sis yawg Lauj Swm tib leeg xwb thiaj li yog cov tua tsov thaum lub caij nyoog uas tsov los ntawd. Yawg Lauj Swm thiaj li yog tua siab tawv, ces nws tua tsov ua dog dig, ces ntshe cov tsov no thiaj yog cov yawg Lauj Swm tua, es ntshe nws khiav mus, khiav mus tsis tau deb ces thiaj li tuag pem tej nram tej. Nyob rau lub sij hawm ntawd dhau mus, ces tsov txawm cia li ploj zuj zus mus tag, ces txawm ho tsis muaj tsov ntxiv, tshuav tuag tshuav tus puav uas ntshe poob pem tej nram tej es tsis caum tau niag tsov loj ntawd pais lawm xwb. Ces nyob rau ntawm peb lub zos nws kuj tseem muaj tej tsov me me nyob pem tej nram tej. Cov tsov no ces yawg Lauj Swm txawm ib sij muab caum tua xwb ntag. Thaum no yawg Lauj Swm npau taws, muab yawg Lauj Swm cov nyuj tom tag, yeej tsis tshuav ib tug li lawm. Muaj tej yim no ces thiaj li yeej tshuav tej tug nyuj, thaum lawv paub hais tias tsov tom tom ces lawv muab cab coj los rau ntawm nkuaj, los yog cab coj los rau ntawm zos tag ces thiaj li tseem tshuav tej tug ua noob lawm xwb. Ho yawg Lauj Swm cov no ces yawg Lauj Swm coj mus tso deb zog, ces tsov los muab noj tag ces yawg Lauj Swm twb tsis pom twb tsis paub. Ces yawg Lauj Swm mas npau taws, ces thaum cov tsov me no nyob ces yawg Lauj Swm muab cov tsov me caum rub rau no xwb ntag. Yeej tsis tseg tus twg, txawm pom tsov nyob qhov twg tshwm qhov twg, tsov nyob qhov twg tuaj xwb ces yawg Lauj Swm yeej nkag nplho nkag nplho mus caum xwb ntag. Yawg Lauj Swm txawm mus tua tau tsov li ntawm plaub tsib tug ntag, yawg Lauj Swm tseem haj yam kub siab, haj yam tsis ntshai tsov. Yawg Lauj Swm twb mag tsov hem poob plig los lawm tiam sis yawg Lauj Swm kuj tseem ua siab tawv qhawv tsis ntshai li ntag. Yawg Lauj Swm muab cov tsov caum caum caum, cov tsov kuj ntshai, cov tsov kuj khiav ntawm peb lub zos mus hov deb thiab nws kuj tsis tshua muaj pes tsawg. Peb cov qaib npua los kuj ho pib hlob pib loj zuj zus los mus lawm thiab. Qaib npua tej tshuav tug puav tug puav ua noob. Ho peb cov Hmoob ces yeej tshee tshee ntshai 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 tsov, ntshai dab ntshai tsov nyob hauv tsev pw hauv tsev. Thaum twg tsaus ntuj ces yeej muaj qhov rooj xauv zoo zoo xwb. Tiam sis txij thaum cov tsov no mus tag ces lawv kuj ho kaj siab zog, lawv kuj ho nyob yam sov siab nrho li yam tag. Tiam sis nyob rau thaum no ces lawv tej nplej tej fab fab, nplej lawv twb loj loj lawm thiab. Nplej fab fab ces lawv lawv mus dob nplej heev cuag li lawm. Pw tom teb li pw tom teb lawm xwb, tej yim lawv yeej ib txwm tsis mus pw. Tiam sis thaum cov tsov no los ces lawv tsis lawv mus dob nplej tej, ces ntshe lawv tej teb tej fab fab, ho peb li los yeej fab fab kawg nkaus thiab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ces nkawd yeej mus dob ib hnub tsaus ntuj nkawd mam rov qab los. Peb li teb no ces ho nyob ze, ho lwm tus li no ces nyob deb zog ces lawv mus pw dob. Lawv tsuas lam mus pw xwb, lawv yeej ntshai ntshai dab tso cuag li. Vim tias dab tso muab lawv tej nyuj kwv pem toj nram hav xwb ces lawv yeej ntshai ntshai kawg nkaus. Txij li thaum ntawd los ces lawv mus ua teb, lawv kuj mus ua dog ua dig. kuj ho xws li yav tag thiab kuj tsis tshua ntshai dab tsov pes tsawg. Ces nyob rau ntawm peb lub zos ces kuj tsis tshua muaj dab tsi txawv txav ntxiv los tsis tshua muaj tej tsiaj loj nkag los. Ho kuv txiv peb no ces peb kuj mus laij nplej xyoo ntawd ib xyoos, peb kuj tau nplej ntau kawg nkaus thiab. Tiam sis nplej fab fab cuag li ces tsis tshua laib ntau pes tsawg. Poob, txhua txhua xyoo laib ntau tiam sis los txog xyoo no ces xyoo poob, vim tias cov tsov los nyob ces txawm ua rau peb no tsis laib dob nplej. Ces peb txawm nplej txawm fab fab tag kev nrho ces thaum mus hlais los tsis zoo hlais thiab nplej tsis tshua zoo. Xyoo no no ces yog ib xyoo uas neeg tsis laib nplej li. Laib los kuj laib tsis tshua heev vim tias ncaj rau xyoo dab tsov los hlob ces ua rau lawv tsis tau dob nplej tej. Ces lawv tej nplej tej tsis tshua laib zoo pes tsawg, ces thiaj li tsis tshua siav pes tsawg ces lawv kuj laib nplej me me tsawg tsawg thiab. Ces xyoo no nplej thiab mov tsis tshua txaus noj, ces lawv thiaj li tau pais zom pob kws los noj ua dog ua dig kam kam xyoo ntawd ib xyoos. Ces kuv kuj hnub nyoog los kuj muaj li ntawm 4 xyoos, ces kam kam los kuj muaj li ntawm 5 xyoos. Ces txoj dab neeg no nws kuj yog ib txoj lus luv kawg nkaus thiab kuv kuj muab tham tham los ua dog ua dig. Yog ib txoj dab neeg kuv tau hnov los ntawm tej laus, tej laus tham tham ua ntu zus los mus ces kuv txawm muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog los lub caij los lub nyoog los lub sij hawm. Los txog no ces kuj yuav xaus tso tseg li no thiab. Nyob li ntawm txoj dab neeg no ces kuj tau hnov kuv yawg tham tham los ua ntu zus, kuv yawg piav piav los rau kuv ces los hnub no kuv thiaj li muab piav piav tham tham los txog no kuj ho xaus thiab. Ces kuv vam thiab cia siab tias peb sawv daws tsuas muaj txoj kev noj qab noj zoo. Thaum kawg no thov foom kom nej sawv daws tsuas muaj txoj kev noj qab noj zoo, noj qab huv, ua lub neej sov so, ua lub neej sov siab nrho nrog poj niam tub se. Cov tsis tau muaj poj muaj sev los kom ua lub neej luag ntxhi, mus nrhiav poj nrhiav sev kom tau tus poj tus sev tus zoo los hlub niam hlub txiv. Es yog li no peb mus sib ntsib nyob dua rau lwm txoj.